Mari kita angkatkan puji dan syukur kita kepada Tuhan karena berkat dan kasih-Nya kita dapat dipertemukan lagi di PA online kita. Sebelum kita memulai PA kita, kita angkat satu lagu pujian kita, Bersyukurlah Kepada Tuhan. Sebelum kita memasuki firman Tuhan, mari kita satukan hati kita, kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Bapa, kami mengucap syukur atas berkat kasih-Mu, Bapa, Engkau telah mengumpulkan kami anak-anak-Mu Permata untuk memulai PA kami, Bapa. Bapa, Engkau memberkati PA kami dari awal, pertengahan, hingga akhirnya nanti, Bapa. Kami juga berdoa, Bapa, untuk hamba-Mu yang memberitakan firman-Mu, kiranya Engkau yang memberkati dia, Engkau memberikan dia hikmat agar firman yang Engkau sampaikan seturut dengan kehendak-Mu. Kami serahkan PA kami ke dalam tangan-Mu, Bapa. Hanya ini doa dan pengampunan anak-Mu, di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya. Amin. Sebelum kita memasuki firman Tuhan, kita angkat lagu pujian kita, Kasih Pasti Lemah Lembut. Shalom, ras mejuah-juah ikataken kami man bandu kerina, khususna anak-anak kami Permata. Erpengarapen kami, anak-anak kami Permata kerina, i ja pe kam ringan, lit tetap i bas keadaan sehat, bage pe lit tetap i bas pemasu-masun Dibata. ras tetap kam njaga kesehatan. Nah, ope denga sibenaken PA Permatata i bas berngi enda, mari radu ras kita lebe ertoto kerna PA-ta i bas berngi enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ikataken kami man bandu i bas jam berngi enda, tetap denga kami ipasu-pasundu, bage pe ikawalindu. Tuhan Dibata Bapa kami, kentisik nari Tuhan, ate kami ngelaksanaken PA Permata kami. Kentisik nari Tuhan ibegin kami katandu, pasu-pasundulah kata enda Tuhan, gelahna jadi pasu-pasu man kerina jelma, terkhususna nandangi anak-anak kami Permata, gelahna anak-anak kami Permata tetap erpengendes man bandu saja, bage pe anak-anak kami Permata tetap ndatken kegeluhen si mbaru bekas pemasu-masundu saja. Bujur Tuhan, pasu-pasundulah PA Permata kami enda. I bas gelar AnakNdu Yesus ertoto kami man bandu Tuhan. Amin. Nah, ope denga sibenaken PA Permatata, jadi sioge lebe sada sinin lebe bas buku temata, buku Permatata, i jenda nina pastoral ntah pe kekudusan berpacaran dalam rangka Valentine's Day. Natsna i bas berngi enda ibuat i bas 1 Korinti 6 ayat 12 seh 20. Alu tema, "Kulangku e me rumah pertotonndu." Nah, ope denga sibenaken sibaca lebe i bas 1 Korinti 6 ayat 12 seh 20. I jenda ibacaken kami bage pe erpengarapen kami anak kami Permata gelahna ibacandu Alkitabndu i rumah. Jadi sibenaken, pakelah kulandu guna muji Dibata. Banci jadi lit si ngatakenca, "Bebas kap aku ngelakoken kai pe. Payo nge min, tapi labo kerina erguna." Aku pe banci nge kukataken, "Bebas kap aku ngelakoken kai pe, tapi la kupelepas kai pe ngkuasai aku." Banci ka nina kalak tole, "Pangan ma guna beltek nge, pangan ma guna beltek nge, janah beltek ma guna pangan?" Payo nge katana e. Tapi duana pagi imasapken Dibata. Labo tuhu maka kula manusia guna erlagu la mehuli, tapi guna Tuhan, janah Tuhan guna kula. Dibata enggo mpekeke Tuhan i bas si mate nari, janah kita pe ipekekena nge pagi alu kuasaNa. La kin ietehndu maka kulandu e me ringring Kristus? Banci kin kubuat ringring Kristus e, jenari kubahan e jadi ringring diberu si pendahinna erlua-lua? Tentu lang. Ntah la kin ietehndu maka kalak si ersada kula ras diberu si pendahinna erlua-lua enggo ia jadi sada kula rasa? Kerna si enda, tangkas i bas Pustaka Si Badia nina, "Si dua kalak e jadi sada kula." Tapi kalak si mpersadaken dirina ras Tuhan, enggo ia jadi sada ras Tuhan secara pertendin. E maka, silahkenlah perbahanen erlagu la mehuli. Banci ka pe nina kalak, "Kasa kai dosa si ilakoken kalak labo mpengaruhi kulana." Tapi e labo payo, sabap kalak si erlua-lua erdosa ia nandangi kulana. La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia, si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna, sabap kam enggo itukur Dibata meherga kal. Dage, muliakenlah Dibata alu kulandu. Nah, jadi endam kata Dibata i bas Pustaka Si Badia, temata e me kap kulangku e me rumah pertotonndu. Alu tujun, gelahna Permata GBKP meteh tujun ras konsep erteman-teman ntah pe berpacaran secara Kristiani. Njaga kebadian kula i bas masa erteman-teman ntah pe berpacaran. Nah, temata e me kap kulangku e me rumah pertotonndu. Jadi, diringku e me kap rumah pertoton Dibata. Jadi ertina, sijaga dirita, sijaga daging kulata guna jadi rumah si badia man Tuhan. Jadi ingan Tuhan ngadi i bas daging kulanta. E maka, kita iajuk gelahna njaga daging kulata. Nah, nina ndai jenda temana, meteh tujun ras konsep erteman-teman. Nah, adina sinin i bas paksa si gundari, Nina kin anak muda zaman sekarang e me kap hari Valentine's Day, si artina hari kasih sayang. Si tuhuna adina hari kasih sayang ningen labo min tanggal 14 nca, tetapi setiap hari e me hari kasih sayang. Labo ngenca terhadap pasangan, tetapi terhadap kerina manusia si lit i babo doni enda. Lape manusia nca kerina makhluk hidup si enggo iciptaken Tuhan, e harus sikeleng-kelengen, e harus sikelengi. Labo tentuken waktuna ndigan kita ncidahken keleng ateta, tapi setiap wari harus sicidahken keleng ateta, bage nina. Nah, jadi bas buku temata nina ndai jenda, perayaan Hari Valentin enda lit dua versi sejarahna. Enda si pertama e me kap tradisina perayaan man Faunus, si ertina si labo nuduhken keleng ate. Versi e, versi si labo nuduhken keleng ate. Lit ka versi si ngatakensa versi si ngelarang kalak erjabu nina. Nah, jadi enda i bas jamanna, enda me sejarah Valentin enda, ia terbagi atas dua versi. Nah, tetapi seiring berjalanna waktu, kebetulan nina ndai jenda pas tanggal 14 Februari, lit sekalak anak perana mbereken surat nandangi sekalak diberu. Nah, jadi i bas si enda enggo ijadiken bahwa menganggap tanggal 14 Februari adalah hari Valentin ntah pe hari kasih sayang. Perbahan tanggal 14 enda seorang laki-laki memberikan surat kepada seorang perempuan mengatakan isi hatinya bahwa saya sayang sama kamu. Artina, lit ukurku man bandu, bage nina. E makana gundari, ngasa gundari, ngasa berkembangna zaman, i bas berkembangna zaman, terus ieteh kita bahwa tanggal 14 Februari adalah hari kasih sayang. Nah, nina ndai jenda, hari kasih sayang adalah hari yang sangat bahagia. Nah, tapi dalam arti bahagia ula kita saling mencedai. Nah, nina ndai jenda, jatuh cinta berjuta rasanya. Biar siang, biar malam terbayang wajahnya. Nah, adina misalna anak perana si nguda-nguda ikataken kami, si paksana ia jatuh cinta, si lit nakan matana bage ntah pe inya baru-baru jadian, ntah pe baru sirondongen, pasti perasaan berbunga-bunga, perasaan ingin selalu bertemu itu pasti ada. Nah, jadi kai pe kulakoken, yang penting aku tetap ras si ateku ngena bage. Nah, jadi i bas si enda kerina terkadang para pemuda-pemudi jadi terlalu merasa bebas. Bebas dalam arti aku bisa meluapkan segala sesuatunya karena aku sedang jatuh cinta bage. Jadi kai pe ilakoken gelahna meriah ukurku, aku tetap ras ia bage. Jadina terkadang orang menyalahgunakan perasaan kasih sayang itu dengan hal-hal yang tidak baik. Misalnya, yang tidak perlu dilakukan itu dilakukan. Nah, ada orang, ada beberapa yang anggaplah orang yang, ya, ada yang beberapa menganggap bahwa menunjukkan kasih sayang itu ialah dengan cara, maaf, maaf, itu harus bersentuhan, ataupun dengan kata lain, aku harus melakukan sesuatu yang belum seharusnya aku lakukan untuk menunjukkan kasih sayangku. Nah, jadi itu bukanlah satu hal yang menunjukkan bahwa kita itu sayang kepada seseorang. Bukan berarti kita sayang kepada seseorang, kita harus mau melakukan apapun yang dapat merusak kehidupan kita. Nah, di sini dikatakan bahwa apa sih tujuan dan konsep kita berpacaran ataupun ntah pe nina berteman-teman bage, nina si gundari sirondongen. Kai sih tujuanna kita sirondongen? Apakah harus bersentuhan? Apakah harus melakukan hal yang memang dilarang? Nah, itu apa tujuan kita? Nah, tujuanna kai? Di dalam kita saling berpacaran ataupun erteman-teman, Di situlah kita diberi waktu untuk saling mengenal, untuk saling mengenal antara satu dengan yang lain, dan lebih dalam lagi untuk saling mengenal bahwa kita harus lebih mengenal Kristus dengan pasangan kita. Bukan kita harus melakukan hal yang Tuhan tidak inginkan seperti itu. Jadi, kita harus tahu apa sih tujuan kita, kita berpacaran, kita memiliki pasangan sebelum menikah, seperti itu. Bukan berarti kita harus memiliki pasangan supaya aku tidak jomblo. Nah, supaya aku tidak diejek sama kawanku karena aku belum punya pacar. Nah, tidak seperti itu. Nah, jangan pernah berpikir bahwa orang yang belum berpasangan itu adalah orang yang tidak akan diberkati. Nah, jadi kita harus tahu, buat permata-permata, pemuda-pemudi harus tahu apa sih konsep dan tujuan anak-anak kami Permata itu berteman-teman atau berpacaran. Salah satunya ialah kita harus bisa saling mengenalkan tentang Tuhan kepada setiap pasangan. Nah, itu tujuannya. Dan yang kedua, kita harus tahu tujuan kita dalam berpacaran itu, yaitu harus saling menjaga diri kita, menjaga kekudusan diri kita, menjaga kekudusan hati dan juga pikiran. Kenapa? Karena tubuh kita adalah rumah ibadah. Tubuh kita ini adalah tempat tinggal Tuhan. Apabila kita rusak, maka tempat tinggal Tuhan itu juga akan rusak. Sama seperti kita merusak tempat ibadah, pasti kita melihatnya merasa tidak nyaman. Nah, sama seperti itu, apabila kita merusak tubuh kita dengan hal-hal yang Tuhan larang pada saat berpacaran, pasti Tuhan akan merasa kecewa dan Tuhan juga pasti tidak akan merasa nyaman untuk tinggal di dalam tubuh kita. Nah, jadi kita harus menjaga diri dan tubuh kita, hati dan pikiran kita, supaya Tuhan nyaman untuk tinggal di dalam diri kita. Tuhan merasa bahwa diri kita itu tempat yang terbaik untuk Tuhan tinggal. Nah, jadi buat anak-anak kami Permata, di dalam berpacaran ataupun menjalin suatu hubungan dengan lawan jenis, nah, kenali dahulu siapa pasangan kamu. Bukan berarti orang yang berpacaran itu harus menuju ke pelaminan ataupun jenjang pernikahan yang lebih dewasa, tidak. Nah, orang berpacaran itu bisa saja hanya untuk saling mengenal. Nah, seperti itu. Nah, di dalam berpacaran itulah nanti akan kita tahu bagaimana karakter setiap pasangan. Nah, jadi tujuan berpacaran itu bukan harus menikah gitu. Jadi harus terlebih dahulu untuk saling mengenal dan saling mengenalkan tentang Tuhan kita. Nah, jadi untuk anak-anak kami Permata, ingat yang dijelaskan di dalam Alkitab bahwa memang tubuh-tubuh kita, tetapi bukan kita harus dengan bebas melakukan apapun dengan sesuka kita. Nah, kita harus tetap mengingat apa kata Tuhan, karena tubuh kita ini adalah milik Tuhan, yang menjadikan kita adalah Tuhan, kita adalah milik Tuhan, kita dijadikan oleh Tuhan. Jadi, kita tidak boleh merusak apa yang sudah diberikan oleh Tuhan, karena diri kamu sangatlah berharga untuk orang yang tidak menghargai kamu. Nah, diri kamu itu begitu berarti untuk Tuhan. Jadi, kamu harus menjaga kekudusan tubuh kamu, karena Tuhan lebih penting dari manusia. Percayalah bahwa jika kamu memberikan kasih sayang yang tulus, maka Tuhan juga akan memberikan kasih sayang yang tulus kepada kamu dengan memberikan pasangan yang terbaik kepada kamu suatu saat. Pesan dari saya, ula kam mbiar kerna masa depanndu. Nah, masa depan itu ada dan cerah jika kamu hidup bersama Tuhan. Nah, jadi man kam anak-anak kami Permata kerina, teklah kam kerna Kata Dibata ras pemere Dibata. Sebab, nina, Dengan cara kai? Ya, tetap kam jaga daging kulandu, sebab daging kulandu enda me ingan pengadin Tuhan. Diri kamu adalah tempat tinggal Tuhan. Jadi, terjeng jenda ngenca banci ipesehken kami kerna Kata Dibata i bas PA Permata enda. Pesan kami man bandu, kulangku e me rumah pertotonndu. Jadi inget, anak kami Permata, kulandu e me rumah pertoton Tuhan. Jadi mehergalah akapndu daging kulandu, sebab daging kulandu ingan Tuhan tading bage pe ingan Tuhan rembak ras kam. Jadi, enda me kata i bas kami nari, anak kami Permata, tetap jaga kekudusan tubuh kamu, tetap jaga kebadian daging kulandu, ula sembarangen i bas kam mengekspresikan diri. Jadi, tetap ingat Tuhan i bas kam ndalani kai pe, teklah bahwa si mehulina pasti ibereken Tuhan man bandu, terlebih masalah pasangenndu. Oke, anak kami Permata. Nah, si tutup PA-ta i bas berngi enda alu ertoto kita ras-ras, gelahna kai pe si ibegiken i bas berngi enda jadi berkat man banta, bage pe si pindo man Tuhan pasu-pasu ras kegeluhen si mehuli si ibereken Dibata. Jadi, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo ka ibegiken kami kataNdu i bas berngi enda si singkat, Tuhan, e me kap tentang kulangku e me rumah pertotonndu. Tuhan, ajarindulah anak-anak kami Permata. Tuhan, ajarindulah anak-anakNdu si Permata, si pemuda-pemudi gereja GBKP, Tuhan, gelahna banci njagai kebadian ntah pe kekudusen daging kulana, Tuhan. Gelahna daging kulana tetap jadi rumah pertoton, Bapa. Gelahna daging kulana tetap jadi inganNdu tading i bas doni enda. Bujur Tuhan, pasu-pasundulah kerina anak-anak kami Permata i japa pe ia ringan, Tuhan. Bage pe pasu-pasundu ia i bas ia erteman-teman, ntah pe menjalin hubungan dengan sesama, dengan lawan jenisnya, Tuhan. Kamlah si masu-masusa, gelahna i bas ia erteman-teman, erteman-teman alu kalak Kristen, erteman-teman i bas njagai kebadian, bage pe njagai kekudusen daging kulana. Bujur Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus reh kami ertoto man baNdu saja. Amin. Syalom ras mejuah-juah ningen kami man bandu kerina anak kami Permata. Tiba saatnya kita mengumpulkan persembahan kita. Kita angkat lagu pujian kita, Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Kita satukan hati kita, kita bersatu di doa syafaat kita. Kita berdoa. Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Bapa, kami mengucap syukur atas berkat-Mu, Bapa, di mana kami tadi telah mengumpulkan sebagian dari persembahan kami kepada-Mu, Bapa. Bapa, kiranya Engkau memberkati persembahan kami, agar dari persembahan kami tetap termulia nama-Mu, Bapa. Bapa, kami juga berdoa, Bapa, di dalam doa syafaat kami. Kami berdoa untuk hamba-Mu yang tadi telah memberikan firman-Mu, Bapa. Kiranya Engkau memberkati hamba-Mu, Bapa. Engkau memberkati pribadinya serta keluarganya, Bapa. Bapa, kami juga berdoa untuk kedua orang tua kami, Bapa, di mana pun mereka berada. Kiranya Engkau yang tetap memberkati mereka, Bapa, Engkau yang tambah-tambahkan mereka rezeki, kesehatan, serta umur yang panjang. Kami juga berdoa, Bapa, untuk teman-teman kami Permata, Bapa. Kiranya Engkau yang memberkati teman-teman kami Permata, Engkau yang memberkati pekerjaannya, perkuliahannya, serta persekolahannya, Bapa, agar dari teman-teman Permata juga termulia kembali nama-Mu, Bapa. Bapa, kami serahkan pemerintahan kami juga ke dalam tangan-Mu, Bapa, ikut juga dengan tim medis kami, Bapa, kiranya Engkau yang tetap campur tangan kepada mereka, Bapa, dan kepada keluarga mereka, Bapa. Hanya ini doa dan pengampunan anak-Mu, di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami hidup. Haleluya. Amin. Tiba saatnya kita mengakhiri PA kita. Sebelum kita mengakhiri PA kita, kita angkat lagu pujian kita, Kukasihi Kau dengan Kasih Tuhan. Mari sibelasken pertoton Tuhan, i bas bahasa Karo ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, reh kerajaanNdu, seh kehendanNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi kami salah kalak tempa kami. Ola min kami ibaba ku bas percuban, tapi olangi kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bapa, terima kasih. PA kita sudah selesai. Terima kasih untuk semua teman-teman. Shalom. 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 Tuhan Yesus memberkati.